Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i le faafofoga mai le tatou alaleo o le Leitio a Samoa Famoa, ia faapea foi e o lo o mafai ona maimoa mai i le tatou upega tafailagi o le talamua.com i lenei afiafi. O lea foi ua toe maua le avanoa e toe faatalatalanoa ai foi ma le Afioga i le Palemia i le tatou polokalame i vaiaso taitasi. O lea la ua maua le tatou avanoa e toe soe ai foi le tatou polokalame mai le vaiaso fou. Lau Afioga i le Palemia, ia, masalo o le fesili muamua lava i lau Afioga i le Palemia, ia o le tulaga foi lea ua i ai le faamavaega a le Afioga i le Minisita o Faamasinoga i le aso. O le aoauli nei sa afio atu ai le Minisita ma avatu foi lana faamavaega ona o le aso lenei o le aso fono lenei o le Kapeneta i le Aso Lulu. Ia lea la na oo atu ai ma avatu foi lana faamavaega mai lona tofi Minisita, ia ona o lea o lo o aafia i se faamasinoga o se mataupu lava tauia, ia ma nisi foi sa fai le latou atinae fai faatasi pe a ma le 4 i le 5 tausaga talu ai. O lona uiga la, e le o se mataupu foi lele e aafia ai ia ona tofiga faale-Malo. Ae ua faamavae lava le Minisita i luga o lona talitonuga o le mea lea e tatau ona ia faia, ia aua ne i faitioina o lea ua alofaiva i se faamasinoga i se mataupu o faitau eseese ai foi ma se tasi o tamalii foi sa latou galulue faatasi i latou lava fuafuaga tau atinae, ia ua toe feeseeseai ai. Ia o mea lava ia masani i mea o faiga atinae faapea pe a i ai se faaletonu foi e tulai mai. Ia, ae ou te faafetaia ai foi le alii Minisita ona o lona vaai mamao foi lea ia aua ne i avea se lape e faasino ia te ia lava e le o aafia ai le faatinoga o le tiute faale-Malo. Ia, ae e ono tuuaia ai i le tulaga foi lea o le faatinoga i auala silisili o le tiute faale-Malo. E pei la o le tulaga lena o lea ua ae ai se tofa ia Laauli e faamavae mai i le Kapeneta faapea foi le Ao Mamalu o le Malo. O lea la na ua uma ona ou taliaina, ia ma o lea foi ua ave le i le tulaga masani ia le faasilasilaga i le Ao Mamalu o le Malo mo lona faamaoniaina. Ae e taua lava mea faapenei ona o nei lava mea o tiute faafaipule, a te sau i totonu o le o sao mai se tulaga faiga palota ma umia se tofi faipule. E i ai le lafoga foi lea o tofi nei o mea o tofi public post. O lona uiga e i ai le aia tagata lautele e sailiili ai ia mafai ai o latou finagalo i le tulaga lautele foi lea i le faatinoga o latou tiute. Pei la o le tulaga lena, ia, o lea ua uunaia ai foi le Minisita e vave fai sana faaiuga ina ia taataa mama, taataa mama lava ia ma le tulaga e ono faitioina ai lona i ai pea, a o lea ua faagasolo le faamasinoga. Ia, o le tali puupuu atu lena, ma ou te faamalo foi i le lototele o le alii Minisita ona ua uia se auala foi lele ua ia le faataua ia lona manao, a ua faataua ia le tulaga o le o le faamamalu pea o tofiga faale-Malo, aua ne i aafia ona o se itu ua taofiofi mamau ai i le tofi. E le na o Samoa e tupu ai mea faapea. O lea foi e tupu i Niu Sila, e foi nisi o faipule ua faamavae mai ma o latou tofi, ia ona ua faitioina foi nisi o mataupu a o latou umia ia mea nei o tofiga ma mamalu faale-Malo. O le Aso Faraile nei la le official ai ia le faamavaega Minista? E le o le a ua official atu ai le aso. Official le aso. Okay. O le a le tulaga foi lea o faiga faavae foi lele a le Malo, lea ua faamavae ai le Minista, le la se umi foi le se taimi faataitai ona tofia ai se isi tauaveina le tulaga. E tuu mai lava i lou faitalia. Ia lea la ua ou amata foi ona ou mafaufau ia ma tatalo ia po o ai e tutusa se vae e faaseevae na te nofoia le nofoa lea. Ona o le nofoa e aemaise lava mo se atunuu o lo o faalagolago i le tulaga o le tamaoaiga tau faatoaga. E moomia foi se tagata se faipule lelei tauaveina ia fuafuaga uma faale-Malo. Malo faafetai lau Afioga. Atonu o lea ua manino le mataupu lea i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ia ma Faiga Faiva. Ia, tasee mai la i le mataupu lea foi lea o tatou gasegase ia e agai atu i Initia. Ia, lau Afioga lea foi ua maua foi lea o lea faapea sa mafua ona ave i Initia o le taugofie. Ia, lea foi ua maua toe maua mai le tali ua fai se faigata ona o lea ua foi mai le mai ua le gasegase ua manuia. Ia, a lea sau ai tua ma le mamafatu o pili e faapea le mafua ai ua toe pe ua toe Leai, o le tilotilo o la e se lelei. faamaninoga faamolemole. O la e lelei, o la e taugofie pili. O le taimi nei la, o lea e toe faagasolo isi talanoaga ma le Malo. Foi lea ina ia tilotilo foi i avanoa, ia aua ne i tasi se falemai e agai i ai. Aua o mea nei o mo mea o fuafuaga ma feagaiga e osi i le va o tatou ma falemai foi lea e le o ni falemai o le Malo. A falemai e umia i latou i tua atu o le Malo, mo mea o private hospitals. A o falemai foi la lenei, tutusa lelei lava le maoae i le tulaga o le toatele o fomai lelei o lo o galulue ai. Lea la e a foi o lo o toe tilotilo i ai le Malo i le taimi lenei, ona ua vaai atu e fai lava sina toatele o gasegase ono ave i Initia. O le a la e sologa O la e leai se faaletonu o i ai, a o lea foi e manatunatu i le tulaga foi lele ono aumai ai fomai faitaotoga i Samoa nei. Malo faafetai. Lau Afioga, ta see mai lea i le fono foi lea o le forum le talimalo ai le tatou atunuu i le masina fou. Ia, nai mataupu foi o a lea foi ua pei o le SANCO lea e fai le latou fonotaga i le taimi nei o mataupu foi e pei o le vaega lea o faatoaga lea ma fuli i ai ia le mamafa foi o tulaga mataupu foi mo maketi. Ia, aemaise la lea ua matala mai ia faitotoa o Indonesia i le tulaga foi lea o le avatuga o le tatou talo o le tatou oloa ia faatoaga toaga e faatauina i maketi ia. O le isi vaega lau Afioga o le tulaga foi lea na laga mai e le working committee foi lea na omai i le vaega Malo Aufaatasi. Le ou te iloa lea na uma ona e saunoa i le vaiaso lea. Ia peitai o lea ua teena mai e nisi o Matagaluega o le lipoti lea e sauni atu i ai lau vaega ia e fai, lea sa, lea e fua i luga o afioaga e ono ia sa i ai, sa latou asia, ia aemaise foi nisi o le Malo sa mafai ona faatalatalanoaina. Lea la e i ai le concern po o le popolega lea ua tuu mai e nisi o Matagaluega, ona o lea la faaaoga na o afioaga nei e ono sa asia e latou nei e fua i ai le lipoti mo Samoa atoa. A sau saunoaga i le tulaga. Pei e lua ea vaega ia na aumai i lau fesili. Ia, faamolemole. O le vaega muamua o le talo. O le talo. Ma le vaega la lea o le... E, o le a tonu la le mea lea e fia iloa i le talo? O maketi, aemaise lava ia Indonesia, ona o lea ua saunoa nisi i le fonotaga lea e fai nei a le SANCO, e pei o le Malo lava le tuuaia foi lele i le le fesoasoani i le suiga o le maketi. E, le tulaga lava ia, e le na o le Malo na te faia le mea lena. O lea foi o tagata faipisinisi, o le mea moi lava, e tatau foi ona galulue foi ma latou. O le mea moni lava o la e na ave le tatou tele le talo lea na ave e tagata faipisinisi. Ona o atu mulimuli lea o le Malo. Lea foi la e faitioina ai le Malo i le o atu fua toe aafia i le maketi, ua pau ai i lalo le tau o talo. Ua e maua mai le mea lea e tupu. A o le Malo e fesoasoani e saili maketi ua faitio. Ae a nofonofo foi le Malo ae lafo pea ia latou ua faitio. O le tulaga la lena, o lea e i ai nei tatou. Po o le oso o le Malo e sue maketi faitio, ae a le sue foi ni maketi e le Malo ae tuu atu ia latou, e faitio foi. E la, o le isi la faitioga tele lena i le aafia o le Malo, ua falaki ai le talo i Niu Sila. O lona uiga la, ua matua aafia le gaoioiga a isi faitalo, ia na o latou sue le maketi, na omai lea o lau mai talo a tagata ia e faitalo. Ia lea la ua soona falaki ai le maketi, ia ma tifato ifo ai loa i lalo le talo. O le mataupu lena lea foi sa laga e le fono a le Palemene. O lea la e taumafai le Matagaluega ia o Faatoaga i auala e silisili e mafai ai ona tau tuutuu i lalo le aafiaga i mea ia e lua. O le mea foi lea lea e faitio ai faapea o le ituaiga talo. Le a le mea na le vave tau atu ai? Ia, o mea o faafitauli lava nei e tutupu mai pea i le maketi. A o le itu lava ia, e fuafua uma a tatou mea i mea la e manao tagata i le maketi e avatu. Afai lava na o le lua talo ia e manao i ai, na o le lua talo ia e manao e fia ai ai. O le tulaga lea i le Malo Faatasi, ia, e i ai lava mea o faigata faapena. O lea ua, i le isi itu, o lea ua faaaoga le sample e toaono e fua i ai le lautele o le atunuu. Ona fuafua lea i le experience ua maua i le toaono lea e i ai nei. Ia, atonu e leai lava se afaina o lena mea. A o le isi foi la faitioga, e faapea, o le a le mea o le a fua i le toaono lea, e le iloa foi pe ese ia conditions o le isi vaega. Ia, e faapena le uiga o le lalolagi lenei, a fai atu se mea i i, ae tau lava nai tagata e o e faitio. A o le mea ia e fai, fai lava le mea e mafai nai lo le faatali se i uma ona tali na faitioga. O isi tagata, e popoto tele na o mafaufauga, ae opeopea i luga o le ea foi lele e le o malamalama i mea la e talanoa ai. Na ona alu atu lava susue le lautusi o le a faitau atu loa fai mai le palagi a, e sau loa matua alu i le atoa. Ae le o se tagata e i ai se malamalamaaga i mea fai. Faafetai lau Afioga. Ia, a o ta i ai le mataupu o le forum, e mafai ona e faamanino mai po o a ni issues foi ia Samoa e ono folasia i le fonotaga lea o le a tatou talimalo. O le matua tele o issues, ae o le laualuga o nei mea e agai lava i le fesuiaiga o le tau. Fesuiaiga o le tau ae mafua i luga o le vevela, i le vevela ona liusuavai ai lea o pole aisa i matu ma siitia ai le maualuga o le suatai ma malemo ifo ai i lalo le tele o atunuu. E le gata la i lena, ae o le vevela lea e faaoso ai mo mea o afa, ia aemaise lava mau mea tai pei o tornadoes, mo mea o asiosio. A oo loa la i talanoa i auala e tatau ona fai e Samoa e atiae ina ia taofia ai le fesuiaiga o le tau, ia ona e talanoa loa la i le gaosiga o eletise. O lona uiga e talanoa i le toe faaopoopoina o faatupega o nisi eletise maua mai le la, ona e taugofie, e leai se tau o ave o le la. E le gata la i le la, a o le toe tilotilo i isi auala e tai pei o mo mea o le matagi, ia ma le suavai. Pei ona silafia o lea e i ai ia tatou projects ia e faagasolo nei o le faatinoina o gaosiga mai o le eletise mai le vai. Lea ua faagasolo. E isi mea o le fausia o auala tetele, lea e faaleaga mai o le tele o le timu o mo mea o tatou auala laupapa, auala laupapa tele lea i Vaisigano. O le isi lena lea ua uma ona faataoto i lalo o tatou fuafuaga. Ia, o isi itu mo mea o puipuiga o le sami. E a tatou talanoa i le sami, o tatou talanoa uma i le puipuiga o mo mea o i'a ma le faaaogaina ma le pulea, ia ma le soona fagotaina o le sami. E tele lava la le anoano o mau mataupu e lea e laga i lalo o le tulaga o fesuiaiga o le tau. Ai, lea na e saunoa e tele mataupu, e i ai isi mataupu lea ua laualuga ia le suiga o le E aofia ai foi ma i aoga ma soifua maloloina, o faatoaga. E manatua foi a gilo lava le afa ua oti uma tatou. O faatoaga, lea la e mafua ai ona televave ia polokalame foi ia lea e faagasolo nei. O le fausia o auala e faigofie ona move i uta tagata i taimi o tsunami ma mea faapena. Faafetai lau Afioga, lea ua e taua le tulaga lea o aoga, lea sa faatali foi se tali mai le Kapeneta e tusa ai foi ma le fautuaga lea na aumai e le survey lea na fai e toe faaofi mai ia le corporal punishment. Lea ua e taua, a lea foi la na ma taua mai i le au le working committee lea na omai le UN, o lea ua latou talosaga mai i le lau Afioga foi lea faataatia aua ne i faaaogaina ia lea, ne i toe aumaia ia le corporal punishment. Fai pe faatonuina mai ia tatou. E pule lava tatou i le mea e fai Ua i ai la se faaiuga a le Kapeneta i Ua leva ona uma ona fai le faaiuga. O lea la o le a toe aumai. Lea la faatali le Tulafono e aumai. Tulafono e ogatasi ai tatou ma isi foi atunuu. E manatua la e tele atunuu o la e fai mea faapena, tai pei o Niu Sila, tai pei o... Ia. Lelei lau Afioga, toe tasi lava lata mataupu ia atonu aua lea sa fai le AGM a le tou Iuni Lakapi i le vaiaso ua tuanai, ia o le fesili faamolemole faatupetupe lava po o i ai se tatou coach o le Manu Samoa. Lea ua 3 ia vaiaso lea sa tuu mai e le foi le e le Faatonu Sili o le Aoga faatoa iloa atoa ai le aofai. Ia la e faatalanoa ona taulaga maua se tonu nei vaiaso. Ona maua ai se tatou nei vaiaso. Vaiaso fou. Ia, faafetai lau Afioga. Ia, lena Samoa ua outou faafofoga mai i le fesootaiga o le tatou polokalame atu i lenei vaiaso ma le Afioga i le Palemia, i le Afioga ia Susuga ia Tuilaepa Lupesoli Aisa Ilele Malielegaoi, Ae o le vaiaso fou o le a toe faapena ona tatou toe faatasi ai ma lana Afioga aua foi le mataupu o le vaiaso fou. Faafetai.